Hello. Aji toh moi yate ahi kena ase. Moi tokta pukhi bole ase de aji toh. Apni khan sob skip nokuri na sai dibi. Tokta pukha toh kiman dukh pai ase, kinaka dukh kuri kena pukhi, etu toh sob apni khan sabo de. Moi la baby etu ase. Moi la baby yate rakhi dibo. Rakhi di kena tokta pukhi bole ase de. Etu jaga te jabole ase. Utu din te kata tokta toh hoile 100 KB tu kati na thakibo pare. Etu pukhi bole ase. Hoile bi kiman pukhi sabo. Moi hajira charjun pasjun nisna toh hodai din ani thake. Etu para tai khan kiman pukhibo, eman etu hisab te dibo poisa bi. Hoile bi poisa dile bi kon manu moi ke modot kuri ase, bishi khushi la kotha ase de. Isor para ekdam jiban lamba rakhi dibi tai khan logote bi. Aro moi ekla dukh pabole thaka ke modot kuri kena aji toh khotom kura piche te aro alak kam te jabole ase. Etu para bosti te thaka khan la jiban tu eneka ase de. Aji ekta dukh, ekdam dukh pa la kam success kuri kena ekdam khushi para khotom kuri ase koile kali bi etu para ekdam dangor kam olabole ase. Etu para sa khan bi bosti te thaka khan tu eneka dukh pai ase de koi kena sai dibi. Eneka dukh pai ase de, moi khan toh tokta pukhi na na, eman dukh pai ase. Aiya, eman lamba rasta te pukhi na khotom hobole ase etia toh. Aro dui bar, tin bar uthi bole ase. Tokta rakha jaga te log kuribo de. Khuli pukha ama khan toh etu ase. Ama khan tai khan pasjun soijun nisna ase khuli pukhi bole. Aya, eman dur laga pukhi ase tai khan bi. Ekdam khushi paise de. Moi la khuli pukhi bole aha khan ke. Isor para jiban lamba rakhi dibo. Etia tak te eman pukhi kena ase. Sabi eman dukh para pukhi ase de, etu eman dangor dangor pukhi ase. Etia tak khotom hua nai. Etia bi jabole ase. Aru ekta jaga la toh khotom kura eman ase. Aru ekta jaga la toh pukhi bole bachi kena ase. Sob kiman pukhi sob dekhai dibo jaga te bi. Eman up te uthi bole ase de. Eman tokta pukha toh. Aro sabi toh moi ke modot kuribole aha khan ase de etu khan. Moi la tokta. Aro khuli bi ani bole ase etu jaga te na. Oh, etu. Oh, morom bi lage, moi la baby yate rakhi di ase. Someday jabo etia toh. Sabi na. Eman up te para pukhi ase. Khuli toh eni kerai dile bi eni jai jai. Hoile bi tokta toh enaka nohoi. Kerai dibole la risk ase. Etu para manu para pukhi bole. Sabi toh kokai bi eman dangor pukhi kena ahi ase tai bi. Eman pukhi na ahi ase. Eman dangor dangor la toh sob khotom hoise de, etu last ase. Moi ekla pukhi na dukh pa dikhi kena kon manu modot kuri dise, Isor para he bless kuri dibo. Etu khuli bi manu para he pukha ase de. Etu khuli bi, etu khuli aro tokta sob milai kena bosti te loi jabole la ase de. Kunba toh lamba lamba khuli bi bukhi ase. Sabi na eman khuli khan bi eneka rakhi na ase. Tate para hi phelai dibo. Langkhang ase de, pura langkhang ase etu. Acha. Chalo. Aru bi ekta jaga te jabole ase. Etu jaga la tokta hi dekhai dibo. Khotom hobole ase de, ephale la bi. Etia toh, etu par jabo, jai kena bhat khabo, bhat kha piche te, dui par din ba jabo. Etia toh olop ase. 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 Dibo dei. Etia khotom hoise dei. Iman dukh paise aji din bhor iman pura rukhi kena. Etia aro bosti jabo.